Qalipakkat titartakkallu januaarimiit qaammatini marlunni Sisimiuni Taseralimmi saqqummersinneqarput qulequtaralugu Illut Qasigiakkut. Saqqummersitsineq saqqummersitsinernu allanut sanilliullugu allaanerunngikkaluarpoq. Alutornaqutigaali titartagarpassuarni tegneseriatut suliarineqarsimasuni illut isaasalerlugu inuttut pissusilersortillugit oqalutsillugillu titartagaammata. Titartakkat uterfigiumaarpagut. Takorloorpara aana tamaaniissagaluartoq oqaaseqarani nipaarsaarluni pilluarujoorluni. Assorsuaq taakkua aamma eqqarsaatinniipput. Nalunngilara aamma nuannaartussaassagaluartut. Saqqummersitsisuuvoq 32-nik ukiulik Nikkuliinnguaq Kortsen, Qasigiannguani peroriartorsimasoq, sulilu meeraalluni Ilulissani najugaqalersimasoq, maannalu Sisimiuni najugaqartoq. Nikkuliinnguaq eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinniarsimavoq. Nikkuliinnguaq autismimik innarluuteqartuuvoq. Nuummi inunngorpunga, Sanami pilattaavimmi. 25. januar 1990. Anaanagagooq kiilua taamaaginnarsimagami. Sunaaffa alliartorunnaarsimasunga nakorsap ingerlaannaq paasigamikku alliartorunnaarsimasunga Nuummut ingerlaannaavik aallaruppaat. Taava pilattarlugu inunngortippaannga qimiutat pingasut atasut. Qimiutat pingasut qungatsinniissimagamik. Taava siusinaartillugu inunngortissimavaannga. Taava oqaluttuuttarpaanga igalaaminermeeqqaarsimasunga sivisuumik immaqa qaammatit pingasut immaqaluunniit qaammatit marluk. Inorlunga inuunikuugama. Taavalu puakka iluamik inerinneqanngimmata igalaaminermeerteqqaarpaanga sivisuumik. Angajoqqaama aanaakkumalu paaseqqaarpaat autismeqartunga. Ataatsip missaani ukioqarlunga. Alliimmi ilaalerama malugisalerpara immaqa arfineq-pingasut missaani ukioqarlunga. Peqatikka, atuaqatikka angajullerujuttut isigilersimallugit. Aneeqqateqartarnikuuvugut mikinerumaanik. Arnaq iligillattaaneruara taamani. Nikkuliinnguaq Qasigiannguani meeraalluni titartaaniartalersimalluni oqarpoq. Angajora titartaqqaarnikuuara. Angajora aallartarami. Ukiup affaata missaallutik aneeqqaartarpoq. Taava ukiup affaata missaa qaangiukkaangat najoriartoqqittarpaatigut aanaakkunnut. Taava eqqaamaniarpara angajora ima titartarniaqqaartalerpara. Eqqaamavara titartaaniaqqaartalerama, allanakkajaanik tegneserianik. Immaqa arfineq-pingasut, arfineq-marluk, taakku akornanni ukioqarlunga. Tegneserie misileqqaarpara. Eqqaamaniarpara aneerluta illuinnaaffiarsitigut. Taava oqaasii eqqaamasarlugit. Taava titartartarlugu. Uanngaanniit uunga, uunga, uunga. Taamatuusassuaq titartarlugu. Sorliamik pisussanngorlunga. Sori naapereerlugu. Anaanassakora. Taava aataanga toqoreersoq, aanaanga napparsimalereersoq. Attakkunniilereertunga. Misillugu titartaaniartoqqilerpunga. Qulit missaanni isikkaarnut missaanni ukioqarlunga. Taava klubbimi Qasigiannguani fritidsklubbimi aningaami taakaniittaallarama. Misillugu uppik titartarpara. Iluatsillugulu. Taava peqatimmata pingusussuarlutik. Ilimaginngeruttorlugu taama titartaallaqqissinnaatiginera. Taava Kalaallit Nunaanni misiliilugu titartarpara. Aamma kangerluararsuit tamaasa immaqa ilanngussorlugit titartarpakka. Peqatikka tupigusussuarlutik eqqaamaniarpara. Taava misilippakka attanut takutillugit. Attanga tupigusussuarpoq. Taava titartakkakka attanut tunniuppakka. Uppinni titartaatittalerpaanga. Taava Kalaallit Nunaannillu. Illut. Nikkuliinnguup taasaa Sarliaq tassaavoq meeqqat angerlarsimaffiat ulloq unnuarlu paaqqutarinniffiusoq aqqanilinnillu ukioqarluni tassunga pisimavoq ukiunilu arlalinni tassaniilluni. Nikkuliinnguup saqqummersitaani takuneqarsinnaapput illut tegneserianngorlugit suliarisarsimagai isaasalerlugu inuttut pissusilersortillugit oqalutsillugillu. Taamatullu suliaqartalersimanera meeraaneranit aallaaveqarpoq. Immaqa tallimat missaanni ukioqarlunga illut isiginnaartorujuusarpakka. Taava takorloortarlugit aalasut soorlu oqaluttut inuttut pissusilersorlutik aalallutik illaqattaartut nipilersorujoortut. Sarliamiilereerlunga illunit misiliisalerpunga. Sarliaqalulerivillu taavalu naapugut illut allat eqqaaniittut aamma titartartalerlugit. Taava tassanngaanniiunerusoq tegneserie aallartippoq. Taava isumassarsillunga Qasigiannguaniikkallarama nipilersornerit tamakkua qaattuussakka isigisartakkakkalu titartarniarlugit. Taava titartarakkit taava nuannarineqarsuarlutik. Taava ilaanniiriarlunga illut qanormaa eqqarsaatigisarpakka qanoq oqaluppalunnersut soorlu qanoq sapinerpoq. Taava isumassarsigaangat igalaanut alakkarterisarpunga. Qanoq aalanersut isiginnaaqqaariarlugit. Taava nuannerpata soorlu illarnarpata titartapallullugit. Taava ilaa soqutaanngitsoq soorlu kumittut arlaannik oqalorujoortut, tusarnaarujoortut, tangajortut, nilertut. Pissusaa soorlu uunga tulluarpoq. Pissusaa alla uunga tulluarluni, taamaaliortarluni. Illut titartassallugit nuannarigamigit illut isumassarsiorfigisinnaasani assiliortorsimavai. Ilulissaniilereerlunga mobilit tamakkua pitsanngoqqaarmata assiliivittaaqqaarmata assilinikuuakka illut qanoq ittuunersut, sukkut igalaaqarnersut, sukkullu matoqarnersut, isikkui qalipaataalu. Taava saneratungaa assiutiginngikkaangat internettikkut immaqa misissuataartarpakka illup isikkui, type, igalaavik matui sortaanniippiarnersut. Isumassarsigaangama imminnut titartapalloqqaartarpakka. Taava pappiliarpaalussuit uaniipput ilai. Taava titartarseqqissaanerani uunga nuullugit. Illut titartakkani isaasalerlugu kinaassusilertaramigit atsersorsimavai taaguuserlugilluunniit. Qasigiannguanilu illu najugaqeqqaakkani mikisunngorlugu aamma sanasimavaa, taaguuteqartippaalu Sukkulaaq. Illoqeqqaarparput aanaakkunni Sukkulaaq. Una. Taamaallunga ilissinnut iseqqaartalerama pulaariartorlunga. Sukkulaamut. Iseruma aperissuunga: Naamik, Nikulinnguaq, sinittarfimminiippoq, oqartarpoq anaava. Sinittarfimmut iseruma. Igalaasaani. Imannak. Nikulinnguassuit, ingaanna oqaluukkiga. Uangalu oqaluussaani isigisaqarnanga. Eqqarsaataanillu pulasinnaananga. Aalateriguni, aalateriguni. Kina aalateriviuk? Kigusiinnaq tassa. Paasiartulerpara, nå, illunuku oqaluukkai. Taava attakkuma illuat ikuallanngikkallarami Google-ikkut nassaarigakku aajuna-assinga. Taava nausutsaarna. Jonathan. Attakkuma illuat. Jonathan. Soormitaava Jonathan? Atsianut tulluarami. Illutaanullu tulluarsarigakku Jonathan ateqartippara. Taava massakkut attakkuma illuat nappaqqimmassuk qorsorpaluttoq. Jensi. Jensi. Imiap aanaakkuisa illuat Johnny. Taava sanianiittoq Lina aappaluttoq, sukkulaaq eqqaaniittut. Taava sukkulaaq Liakkut illukuat Lisa. Taava sukkulaaq qanittuaniittoq Anna aappaluttoq. Taava aqqarnertoq Anda. Hinnarik imaattoq massakkut fabrikki illuutigivaa. Taava Sissi Kunuut, Kunuummi ateqarsimagami, Qasigiannguani illuat paaseriataarakku. Sunaaffa manna Kunuummi atitit. Taava aqqa Maite Pikkitta massakkut tungujortoq qaamasuuvoq. Mikisoq kioski, Krilipari sukkulaaq eqqaaniittoq. Timi, Ini, massakkut M-imi ateqarnerarpaat. Ini A/S-inikoq. Joey, Tippu, Annalina, Juanna, Antuut, Juunarsi, Arnassaq, Aningaaq, Frederik, Kantina, Joorut, Sina, Hansi, Luna, Uiloq, atsia puigorpara, Tuuma, Aani, massakkut qorsorpaluttuuvoq, Laila, massakkut tungujortuuvoq, uanga. Atsia puigorpara. Katie, Palu, Kuvu, Nina, Lars-Eera, Andreasi, Jorti. Jorti massakkut kajortuuvoq. Aananga 80-ilimmat ima Qasigiannguanikarama attakkuma eqqannguaniikkami. Tununnguaniikkami taanna tungujortoq. Nueqqaarlugit ilisarinngileraluarpara. Ingaana kinaana illu. Taava allilaarsimariaramikku ugguuna. Kinaana. Taava Aa, Jortiuvit qalipatsinnera. Nikkuliinnguup illut isaasalerlugu oqalutsikkaangamigit oqaluttualiortarpoq. Uagut inuit ulluinnarni inuunitsinni atukkatsinnut assingusinnaasunik. Illarnartuusinnaappoq oqaluuserinerulerpaat. Ulluinnarni inooriaaseq tupajaaq soorlu neripput, nipilersorujoorput, nipilersorlutik sungiusarput, spillertut, assigiinngitsut ulluinnarni nalinginnaasut taamaattorujoortarpakka soorlu unnuakkut iterluni qilakkaanni qilalluni iterpoq. Imermik aallariarluni akinnguaniittoq itillilluni qaporujoortoq. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Qangorujoorpaluppoq. Itullillunilu qaporujoortoq. Paasinnginnakku bla, bla, bla. Allaannallarakku. Taamaasinnarluni. Anna iniminut peqqereersoq. Tigusisinnarluni. Imermik tiguseriarluni. Imaattoq. Najorsoruttortoq. Akianiittooqariasaarami. Illarnartorujummik. Qanoruna oqalersoq. Erfilussuit qanoq mikeq. Najorsoruttorlunilu. Serparami ivillajarnermini, ups. Nikkuliinnguaq eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinniarsimavoq, titartaanerullu silarsuaani suli ilinniagaqarusuppoq. Titartakkat filminngortitat animationinik taaneqartartut soqutigisarilluinnaramigit ilinniarfigerusullugit oqarpoq. Titartaallunga qalipaallunga nuannarisuugakku. Taava aamma sinnattorisarpara soorlu siunissami takorloorpara Japanimi animenik manganik ilinniarfimmi ilinnialernissara. Taanna alloriaatitut ilinniarfigeqqaarpara eqqumiitsuliornermi ilinniarfik. 2019 aasaanerani upernaaneranik taava ukiassalerneranut Japanimiippunga. Qaammatit pingasut taakaniillunga. Tassa kisimiissimavutit? Suu. Taamaalluni sianerpoq. Arnaaq, Japanimukkalerpunga. Sulisoqarnaak tassami Nuummut arlaannik sungaagami, alakkaagaangami sulisoqartarami. Suu, kisimiillunga kiisami. Taamaalluni. Arraa, Nikkuliinnguara sulisoqassagaluarputit. Naamik, ajorunnanngilaq. Aamma tassa Japanimiippoq. Tullissaani sianerpoq. Tysklandilialerpunga sullutit. Kelly Familykkut koncerteriartulaarniarikka. Kisimiilluni Japaniliarsimavoq siullermik ullut 14-it angajoqqaarsiaqarluni. Aningaasaatikilliuleraluarlunilu Tokyomukarsimavoq ullorlu ataaseq tassaniilluni. Taava kiisami pensionikka ikeriataarmata. Attaga ikiunerani qujaqaanga. Taava pisorsuanngoriataarlugu. Unnuammat piittukuunerpaaffimmiikkaluarlugu. Itileriallarpunga pisorsuanngorsimallunga bussini. Japanip kujasinnerusortaaniittoq qeqertaq Shikoku qaammatip ataatsip ingerlanerani angalaarfigisimavaa, qeqertarlu taanna pisuiarfigineqartartutut tusaamasaavoq. Shikoku 88-imik taaneqartartumik illoqarfiillu arlallit tassaniittut tikissimavai. Tokushima, Kochi, Ehime, Kagawa, taavalu qanormaa atia puigorpara. Qimattuuteqarfiup aamma tassaniippoq illoqarferujussuaq. Takamatsu. Takamatsu. Perfekto. Taava qaammassuaq angalanerani tempelit 88 pulaartaarpakka. Atuagaqarpoq imaattut. Marpit. Marpinik peqarpoq. Angivallaanngitsoq pisinikuuvunga. Taamaattunik. Taava atisanik pisiortorpunga. Taanna nasarujussuaq ima bamboo. Taava qaqortunik aamma atorput. Qaqortoq aamma pisiarivara. Pigivakka. Taava tempelit buddhistiusassuit tamakkua pulaarpakka. Alutornarput. Turisterpassuit assigiinngitsut allat aamma Japanimiut. Nunarsuaq tamakkerlugu vandretureriartarput Shikokumi. Shikokumeereerami Tokyomukaqqissimavoq ullunilu 14-ini tassaniilluni nuannarilluagaimi tassaniissimapput. Akihabara alakkarpara, titartakkat illoqarfissuat. Titartakkanunga nuannarisalerujussuunga. Anime manganillu. Animerpassuit isiginnaartarpakka, assigiinngitsorpassuit soorlu filmiinnarluni. Taava baggrunderissaartorujussuusarami baggrundit kusanarluni. Taava piviusarpalaarlutik. Soorlu Amerikamiut cartoonia, Piviusarpalaanngillasut. Soorlu qangatalluta ingerlasinnaanngilagut. Taava Japanimi animi soorlu piviusarpalaarlutik titartaallutik pisarput. Assigiinngitsorpassuupput animiit. Ersinartut, illarnartut, alianartut, nuannertut, sallaattut. Soorlu Amerikami filmi nangeqattaartut allat taamaarrattut. Pissanganartut. Anime aamma taamaappoq. Nuna tasanna nuannarisorujussuugakku anime isiginnaartarpakka. Japani soqutigisarilluinnaramiuk Japanimiut oqaasiinik aamma ilikkarusussimavoq. Paasisimavaalu uagutsitulli sumiorpaluuteqartartut. 私は日本語を話します。そして読みます。 Qanoq ilinniarpigit? Japanimiut titartagai anime isiginnaarlugit Japanimiusut oqaluttut. Taavalu underteksteqartarput tuluttut. Taava taakku Japanimi peqqaarlugit undertekstit imaqaaseqqaarpakka. Kisianni tusaaniaqqaarpakka qanoq nipeqarpa soorlu qanoq sumiorpaluutaa assigiinngitsorujuupput aamma. Soorlu Osakamiut Tokyomiullu, Kalaallit Nunaanni Avannaamiukkut Itaamiullu Tunumiullu Avanersuarmi sumiorpaluutaa qanoq taasariaasia assigiinngillat. Aamma Japanimi taamaapput. Malunnarput. Suu. 変態。 これはお前が。 え？だってほら。 Ilai erinaqarput. Ilai sukkasoorujussuarmik oqalupput. Ilai arriitsuaqqamik oqalullutik. Nikkuliinnguaq autismimik innarluuteqarami meeraanerminiit paaqqutarineqarluni peroriartorsimavoq. Inuusuttunnguleramilu inuusuttut innarluutillit angerlarsimaffiat Ilulissaniittoq Sungiusarfik Ikinngut najugarisimavaa. Ilulissaniit Qasigiannguanukaqqakkami najugaqatigiiffimmiissimavoq. Tassaneereeramilu ataatani Qaqortumiittoq najoriartorsimavaa. Qaqortumiinnerminilu pingasoriarluni sulisartut højskolianiissimalluni. Kingornalu eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinniarluni. Siornalu Knud Rasmussenip højskolianiippoq. Maanna nammineq najugaqalerpoq imminut isumagisunngorluni. Imminut isumagilluarsinnaavutit? Suu. Ilaana. Ingasinnaavunga, eqqiaasinnaavunga, suna tamaat. Saqqummersitatit imartuut piffissami. Autismeqaraluarluni inunnut akulerusimalluartarpoq. Oqaatigaali nipiliorpallaartumiileraangami puullaaqqinarisarsinnaallugu. Ingammik mikisut akornanniissinnaanngilanga nipeqarlutillu, puullaaqqinarivakka nipeqarpallaarmata. Kisianni inersimasuunerusut amerlalaartut akornanniissinnaavunga. Kisianni mikisortaqartillugu puullaaqqinarisarpakka. Nipeqartorujuusarami arpaleraartut. Soorlu tupannartunik iliortut. Tamatuusassaq.